kamdei ka masuk ya uta upam dan pisa ka Party Pride ka jongi ka pinking mayong iki mentahana nakani ka ju ka jakka kiyeng kita pancing ken no barden ya ka pisa ka belum no pat ba obeduk bebri kiong lakum bapan mga no pat ba ahi pat ba denam dei Hari pat ba mai nawar yo I bakum kita kinong alam kibadan ngecing kitri ngiyak sat ban pentulon ni kam kibabon upat ba urong em ni kwa ban no senyang o boleh kita ke hespa kismo tang ka pisa jong kisi ka bayat kam pisa buduk kami kam ni kwa ban pentulon ya ka sipo ka arpo tengka ka jongpi nagam taman ai ka jing shakri oh hana utaw hespa wai jimot yang hana bo barden ula dei ban sim pisa ni ki ba hespa geng balik sim ni ka buduk wat hikai pi wat hikai nganu hespa ngam kwa ladang sim no hespa dei utu hespa uban sawan syong tertai hakam rapreng jonga upai ba beli hap syong sepalau MP kontrapi kontate tedot dan lele ru em ngam kwa namar kata kadau ngan sngap yiki pai ba kim ong lumbet habadon ngi ai mengi mdei bapan mapi mentali ki pai ba gyong badan wat bo syuk tang daga Party Pride karit palat nang ne syakmat bo no daga top sentek ya Mangan ong nilai rai nak parti, ngilap hak kelidor kat nogoi ke sentek, nang ni syakmat ngin buuk bet ke sentek. Ngin saipet kata kapor, la kata ke kelur cu kita ke hespa ne, la ke sandengka, ke sipo tengah ju bedok ne, ban penkut yang ri ke jungi. Pak ngatip pemerintah, yen sapersyang, lesi sesisin, lasam ke blanket ru imat, kam trikam, lasam ke san hajar imat, kam trikam, minta imat hak penhehi, ngerisya sansya. Tebatang kawai ke bang ong ipi, kenau bah. Wat don kami sim smobi don kiba smobi lagi ni kisni kalau yo smobi no kersan junga jong em ite kersan mi uba tamay don sangut uba kau ite cak larung ka blanket I know you ti ngalon kemau wat kret ngarem tang nyo pun riubut wat kret bangarem tang nyo pun riubut wat ong ba smobi sibut ngin I know na yeng jung em Mdan kam wat tang sibut rupan ai nawar kata ka di kacing riam ka jongki ki penrung kenang mama ka triwing jong kinong kersan jong baden kyong len yo tang sibut ru na kinong kersan baden ngila job kila mi jingkeng te kenau yo job ka sibut ka basu ai snobi ya ka sabut ka babut ka jingit wat yayam hadian ka election